Tere taas kõik YouTube'i vaatajad. Nagu ma eelmine nädal, tegelikult eelmises videos lubasin, teen ma järgmise video sellest, mis ma leidsin varem. Ja see on üks Epsoni printer. Praegu mul paverid sees ei ole. Sellepärast põlevad need mõlemad tuled ja errorid tuli ka, sest paverit ei ole. Nii. No ja power tuli põleb, aga nagu näha, siis on mul ühendatud siia üks pisikene toiteblokk. Taga on näha, et on paralleelpordi ühendus ja ka see peaks olema telefonikaabel põhimõtteliselt. Ja siin on väike süsteem ka, mis kogu seda asja sinne ringi veab. Aga see ei ole üldse meie teema. Meie teema on nimelt need siin. Siin on paar rommi ja mälu ja alustame siis kohe päris algusest. Meil on siin paar EDO mälu, 4 tükki kui päris aus olla. Suurust ma kahjuks ei tea, aga ega nad väga suured ei ole, võibolla 1 megabait on need iga üks kokku. Nüüd kokku 4 megabaiti oleks siin põhimõtteliselt, aga neid läheb vaja, vanad arvutid tavaliselt kasutavad neid. Siis on see CD-ROM, millest ma rääkisin, mille ma leidsin ühest vanast tellimasinast. Täiesti töökorrast CD-ROM. Saan kasutada kuskil mõnes oma süsteemis või kuskil. Ja siis on see DVD mäng ROM, Super Multi DVD Multi Recorder. Ka see on töökorras, see tuli koos sellema plaadiga ja tegelikult oli ka siin kast ümber, millel kui katet ei olnud, aga kui aus olla, siis see ei ole kunagi töötanud nii nagu vaja on. DVD ROM töötab väga hästi, 512 megabaitist mälumoodulit, mis ma siit sain, on selles arvutis praegu, kus on ka üks nendest DVD-ROMidest, millest ma eelmine kord rääkisin. See on see vana. Nii. Aga lähmegi siis selle ema plaadi juurde kohe. Tegemist on Asuse emaplaadiga, mudel A8NE-FMS. Aga kahjuks ei ole see töökorras. Mitte kuidagi. See on omadega täiesti läbi. Pilti mulle ei õnnestunud ette saada. Isegi mitte alguses. Ja ka pärast peal väikest parandust. Ei juhtunud mitte midagi. Aga vaatame, mis kõigepealt sellega kaasas olid. Nii. Oli siis see kaart. Ja. Graafikakaart PCI Express 16X. Graafikakaart 256 megabaiti. No. Ma arvan, et graafikakaart võibolla töötab, siin on ka passiivne jahutus peal, aga ma pole päris kindel, kas see 100% töökorras on. Siis oli 2520 megabaitist mälu ja siis oli ka üks ja siis oli ka kaardilugeja seal täiesti kaasas. Kaardilugeja on ka täiesti töökorras, ei ole veel ühtegi arvutisse sisse pannud. Ja siis oli too 250 gigabaitine SATA kõvaketas, mis samuti oli töökorrast väljas. Aga liigumegi kohe selle emaplaadi juurde, ma võtan protsessori jahutusega maha. Tule ära, nii, päris korralik jahutus, Cooler Masteri oma. Mingit prahti väga palju all. Nagu näha, siin on siis vasest südamik on siin, mis annab päris see, et
voolujuhtimist edasi. Nii, meil on socket 939 ja protsessoriks on AMD Athlon 64, ühetuumaline, mitu 3,5 gigahertsi. Siis on meil muidugi kinnitus, kuhu läheb jahutus peale, 4-pinnine ühendus ja siis ka 24-ne. Toiteblokk oli 24 plus 4 plus veel üks 6-pinnine ühendus oli seal. Nii, liigume edasi mälu juurde. Meil on siis 4 korda DDR 1 mälu, kahekanaline. Kuni 4 gigabaiti saab siia kokku panna maksimaalselt. Noh, siis on meil floppy ühendus, siis on parallel port 2 tükki. Noh, siis on 24-pinnine ühendus, BIOS ja 4 SATA ühendust. Siis on meil siin mõned esipaneeli ühendused, põhisiila jahutus. Nii, siis on 3 PCI kaardipesa. Jahutuse jaoks on 2 4-pinnist ühendust, aga siin on neid 3 mõlemal. Siis on meil sisemisi USB-sid on meil 6 ühendust on veel USB jaoks. Ja siis taga on meil PC hiire ja klaviatuuri ühendus PS2 muidugi, siis on parallel port, siis on veel üks parallel port, siis on coaxial audio väljund, siis on firewire ehk tulejuhe kui nii öelda, siis on 4 USB 2.0, siis on 10-100 000 interneti ühendus ja siis on meie audio. Aga jah, oleks tahtnud, et see oleks töötanud, aga kahjuks ei töötanud see päris nii nagu vaja oli. Tegelikult ei töötanud üldse. Nii et praegu on seal nii, et see seisab mul ajutiselt siin maal, sest kuna ma teda kasutada ei saa, siis ei näe ma eriti takka vaeva ka. Nüüd ma peale, et sessori autust on natuke halb tagasi panna vahepeal, aga see on täiesti tehtav. Nii, graafika kaake sisse tagasi. Nii. Ja nüüd ei lähe see õieti sisse. On jama. Nii, need on paigas. Aga neid printereid, üks on mul veel, aga ta on linnas. Nii et rohkem nende kohta ei näe. Aga tänan vaatamast, KWS lõpetab.